Kichwa yachakuy, kichwapi rimashun. Imanalla, kunanka yachakukrinchik llaktapi tiyashka wakin kuskakunata, shinaka kallarishun. Kay kuskapika wawakunaka pukllankapak, taytakunaka samankapak, rimarinkapak llukshin. Chaymanta kay kuskaka pukllana pampami kan. Katishun yachakushpa. Maypita killka katiyta yachakunchik? Maypita killkayta yachakunchik? Ari, yachana wasipimi killkayta, killka katiyta, tullpuytapash yachakunchik. Kunanka katishpa katishpa yachakushun. Ñukanchik ayllu ukupi mayhanpash irkiyakpika maymanta apanchik? Yuyashun, ari, hampi wasimanmi apanchik. Yallishka watakunapi ñuka hatuku chinkarirka, shuk pachaman rirka. Paypa ukutaka aya pampapi sakinkapa rirkanchik ñukanchik ayllukunawan. Uyaychik, kay kuyaylla kuskakuka Pachamamapa karashka pakchami kan. Yachakushun kichwata, ñukanchik kawsayta sinchiyachishun.